France bai Spain thwngmani khelao Spain paikha 2 goal bai, tai France hwnkhe 0, borokni goal kaisa phano kwrwi kha. Miyani match o je nugwi mankha Spain ni twi borok pass khai thwngmani tei borokni carry khaimani, bolok se aswk ma tangliya je France rok. France rokno aswk khe kwrwng hwnwi uansugwi tongmani miyani a jagao hwnkhe borokni khela minus thangma se nukjak sio. Tai borok miya duibar chance mankha, duibar se chance mansio, hai phano goal dai maliya. Tai Spain ni twi hingkha khe naithok naithok chance mankha, kaisa carry khai talang thangwi chance manphano hai phano goal habliya. Tai tei kaisa bo haino obo hai khe chance mankha, hai phano 2 goal dai mankha, kaisa khe easy khaino dakha, tei kaisa khe penalty o. Omo hai kheno Spain final o thangkha, tabuk sabai jeno kwlaino ang muchungo Argentina bai final o thwngtwi hwnwi. Aswkno tai norok kwrwngwi tongdi, naithokdi.